Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Sekali lagi pada pagi ini kita akan belajar tentang selok-belok agama Islam yang berlandaskan Al-Quran dan As-Sunnah. Di bawah tajuk makan harta orang lain secara batil. Makan harta orang lain secara batil. Apa hukumnya? Dalam tafsir pagi ini, Uday harap para jamaah sekalian supaya fokus, sebab apa yang didedahkan oleh ayat-ayat yang kita bahas pada pagi ini, yaitu ayat 188 hingga 192, sangat erat hubungannya dengan kondisi Malaysia pada hari ini. Sebenarnya pengajaran ini untuk seluruh dunia, untuk seluruh negara, untuk seluruh umat Islam, khasnya tak kira di mana mereka berada. Tapi setelah Ustaz baca pagi tadi, kandungan pelajaran hari ini, kita akan dapat satu gambaran yang jelas dari Al-Quran tentang apa yang berlaku di tanah air kita yang tercinta ini menurut pandangan Islam. Jangan tuduh yang bukan-bukan. Ini dah mula bercakap politik lah ini. Islam memang tidak bercanggah dengan politik, asalkan politik itu politik Islam. Coba tengok macam mana yang Allah kata. Siapa lagi yang tak kita dengar kalau tidak perkataan Allah, kalamullah. Kalam yang paling tinggi, tidak ada yang boleh mengatasinya. Coba dengar. Untuk mendapat keberkatan, Ustaz baca dulu satu ayat, yaitu ayat 188. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ
litakulu fariqam min amwalin nasi bil ism wa antum ta'lamun. Janganlah sebahagian kamu memakan harta sebahagian yang lain antara kamu dengan jalan yang batil. Dan janganlah kamu membawa urusan harta itu kepada hakim. Jangan kamu bawa urusan harta itu kepada hakim supaya kamu dapat memakan sebahagian dari harta benda orang lain itu dengan jalan berbuat dosa. Padahal kamu mengetahui yang kamu makan itu harta orang lain. Yang kamu makan itu harta rakyat. Kamu tahu. Kamu sengaja pergi ke mahkamah supaya mahkamah itu membenarkan apa yang kamu makan. Padahal kamu tahu itu bukan harta kamu. Mungkin para jamaah sudah dapat agak dah apa yang akan dikatakan oleh ayat ini. Ustaz menyampaikan saja. Kita langsung kepada tafsiran ayat. Kemudian disusuli dengan terjemah harfiah dan diikuti dengan terjemah maknawiyah atau tafsir. Buka hati, lapangkan dada untuk mendengar nasihat-nasihat daripada Allah. Al-Quran ini berperanan sebagai nasihat. Lihat ayat 57 dari surat Yunus. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum. Wahai sekalian manusia, telah datang kepadamu nasihat dari Tuhanmu. Nasihat yang dimaksudkan itu Al-Quran. Wa shifaa'un lima fis sudur. Selain berperanan sebagai nasihat, Quran juga adalah penawar atau obat apa yang ada di dalam hati. Wa hudan wa rahmatul lil mu'minin. Quran juga berperanan sebagai petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Kalau kita orang yang beriman, mesti sesuaikan tindak tanduk harian kita dengan kehendak Al-Quran. Bukan sebaliknya. Kita mau Quran menyesuaikan dengan tindak tanduk kita. No. Itu orang kafir. Orang beriman tidak. Sebabnya mukar wa nakir dalam kubur akan tanya antaranya, wama imamuka? Apa imam kamu? Apakah awak punya leader? Apakah pedoman dan petunjuk? Terhadap soalan itu mesti dijawab, Al-Quranu iman. Al-Quran is my leader. Pemimpinku, petunjukku, pedomanku. Yes. Kalau tidak, itu jawabannya awak fail. Gagal. Baik. Apa dia kronologis cerita dengan ayat sebelumnya? Kita ceritakan. Kalau ayat-ayat sebelum ini memperkatakan tentang puasa dan hukum hakamnya, serta
halal hukumnya seseorang memakan hartanya sendiri pada masa-masa tertentu dan tidak halal pada waktu yang lain walaupun hartanya itu harta miliknya. Betul tak kita breakfast tadi, nanti lunch, dinner, beli ini, beli itu dengan duit kita. Kita makan, kita minum. Duit kita yang halal. Ada ketikanya, walaupun duit itu duit kita dan halal, ada masa-masanya kita tak boleh makan minum, yaitu ketika berpuasa. Sebab berpuasa mesti menahan dari makan minum sejak terbit fajar hingga terbenam matahari. Buka peti ais jam 12, jam 1, walaupun nampak makanan, buah-buahan, kue mui, bermacam-macam air yang lezat, namun haram kita makan dan minum, walaupun itu halal. Yes, itu maksudnya. Maka sangatlah tepat kalau sambungan cerita minggu lalu itu sangatlah tepat. Kalau pada ayat berikutnya diperkatakan pula hukum memakan hak milik orang lain. Kita bersenang-senang beli rumah baru, beli kereta mewah, beli beg-beg mahal. Tapi kita gunakan duit rakyat, duit orang lain. Sangatlah tepat. Itu sambungan. Kita ulang sekali lagi bunyi ayat. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ilal hukami litakulu fariqam minal amwal litakulu fariqam min amwalin nasi bil its wa antum ta'lamun. Ustaz ulang sekali lagi terjemahan harfiahnya. Janganlah sebahagian kamu memakan harta sebahagian yang lain dengan jalan yang batil. Dan janganlah kamu membawa urusan harta tersebut kepada hakim supaya kamu dapat memakan sebahagian harta dari benda orang lain dengan jalan berbuat dosa sedangkan kamu mengetahui. Ayat 188 Al-Baqarah. Sekarang terjemah maknawiyah. Allah SWT menggunakan istilah dalam ayat di atas, jangan kamu memakan harta kamu. Padahal maksudnya harta orang lain. Harta umat Islam. Padahal maksudnya jangan kamu makan harta orang lain. Tapi Allah gunakan jangan makan harta kamu. Itu terjemah harfiah. Terjemah maknawiyah, jangan makan harta orang lain. Ini memberi isyarat betapa kita disuruh supaya menghormati orang lain. Kita seharusnya mengasihi Muslim lain sebagaimana kita mengasihi diri sendiri. Sungguh banyak ayat Quran menyebut innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang-orang beriman itu bersaudara. Ikhwah dia adalah jamak dari akhun dengan maksud saudara kandung. Kita dengan Muslim lain macam adik-beradik kandung. Itu ikhwah. Bukan ikhwan. Jamak akhun ada dua. Ikhwan
dan ikhwah. Allah sengaja menggunakan istilah orang beriman dengan orang beriman lain macam ikhwah. Ikhwah, saudara mara seibu sebapa. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang lain, wala taqtulu anfusakum. Jangan kamu bunuh diri kamu sendiri. Padahal maksudnya jangan bunuh muslim lain. Mengapa Allah gunakan jangan kamu bunuh dirimu sendiri? Bukan bunuh diri, bukan gantung diri, bukan terjun dari tingkat 13, bukan. Itu terjemah harfiah. Terjemah maknawiyah. Jangan kamu bunuh orang lain. Sebab kamu dengan muslim lain dah macam saudara. Kalau kamu bunuh muslim lain, itu bermakna sama dengan kamu bunuh dirimu sendiri. Yes. Itu terjemah maknawiyah. Maksud ayat, antara mukmin dengan mukmin yang lain bagaikan satu diri. Bila sebahagian merasa sakit, bagian lain juga terasa sakit. Jika sebahagian tubuhnya terasa sakit, maka sebahagian lainnya terasa sakit. Demikian dekatnya hubungan antara seorang mukmin terhadap mukmin yang lain, sehingga makanan mereka sehingga memakan harta mukmin lain diungkapkan dalam ayat tersebut dengan memakan harta sendiri. Ini kelebihannya kita belajar tafsir. Oh, macam itu rupanya. Bila kita tadabbur. Dalam ayat di atas dilarang memakan harta orang lain secara batil. Memakan harta orang lain secara batil banyak bentuknya. Sebagaimana kata Imam Al-Maraghi. Yang pertama, makan riba, interest, faedah, bunga. Haram. Sebab Allah berfirman, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Yang kedua, rasuah. Kalau istilah seberang, korupsi. Harta orang lain, bukan harta awak. Memakan harta sedekah, padahal dia orang yang mampu berusaha dan berkecukupan. Kerjanya minta saja. Padahal dia mampu berusaha. Itu juga makan harta orang lain. Itu sebabnya Rasul menyebut dalam satu hadis, orang yang punya kemampuan tapi kerjanya minta saja, nanti di akhirat dia dibangkitkan dalam keadaan mukanya macam tengkorak. Ini hidung, daging-daging di pipi ini semuanya tidak ada. Tinggal hanya tengkorak. Mengapa mukanya macam itu? Mungkin orang tersebut orang yang tak ada rasa malu. Malu itu kan di muka. Dia dibangkitkan nanti. Kalau ada jumpa nanti orang-orang yang dibangkitkan, kepalanya ini badan biasa, kepalanya macam tengkorak. Itulah jenis orang yang kerjanya dulu di dunia mengemis saja. Walaupun Allah tahu dia mampu berusaha. Termasuk juga makan harta orang lain secara haram, yaitu menjual tangkal azimat. Sudahlah tangkal azimat itu syirik hukumnya, dijual pula. Yang kelima, mengambil upah membaca Al-Quran untuk dihadiahkan kepada orang yang sudah mati. Supaya ayah saya, ibu saya bahagia, saya upahlah
5.000 ke, 3.000 ke, supaya orang membaca Al-Quran di atas kuburan. Kalau perlu, pasang kemah. Haram. Kalau ingin mendapat ganjaran baca Quran, baca sendiri. Atau ajar anak membaca. Sebab baca anak-anak pasti sampai pada mak bapak. Yang keenam, hasil penipuan. Tipu sana, tipu sini. Akhirnya dia dapat duit yang banyak. Hasil penipuan juga haram hukumnya. Yang ketujuh, upah suatu ibadat. Seperti upah salat, upah puasa. Sebagaimana yang kita baru sebut baru-baru ini. Apa yang disebut dengan salat hadiah. Sembahyang hadiah. Bayar kepada seseorang, kamu buat salat sebanyak mungkin. Hadiahkan salatmu itu kepada bapa saya, ibu saya, atuk saya. Upah-upah seperti itu semuanya haram. Kata Syekh Ahmad Mustafa Al-Maraghi di dalam tafsirnya, Tafsir Al-Maraghi. Jadi satu daripada yang 7 itu dipanggil dengan rasuah. Adakah pengharaman rasuah, Pak Ustaz? Coba dengar. Sungguh banyak hadis Nabi. Antara lain, laknatullahi 'alal rashi wal murtashi. Allah melaknat, Allah mengutuk orang yang makan rasuah dan orang yang memberi rasuah. Pak Ustaz, tidak ada pun kata haram. Kita kena faham satu cabang ilmu lagi. Ilmu itu namanya usulul fiqh. Prinsip-prinsip dalam ilmu fiqh. Ilmu tersebut mengatakan sesuatu hukumnya haram tak semestinya dengan menggunakan perkataan haram. Perkataan haram jelas pada ayat hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir. Diharamkan ke atas kamu makan bangkai, darah dan daging khinzir. Betul, haram. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah halalkan jual beli, Allah haramkan riba. Betul, riba itu haram. Tetapi juga membawa makna sesuatu itu haram bila digunakan istilah antara lain masuk neraka atau tidak akan masuk syurga. Coba dengar sabda Nabi, hadis sahih. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan silaturrahim. Tak ada kata haram pun. Tapi dengan ancaman tak akan masuk syurga, dia membawa makna haram. Kadang-kadang menggunakan istilah tidak halal. Tidak halal itu haram lah. Contoh, la yahillu li muslim an yahjura akhahu fawqa salasa layalin. Tidak halal seseorang muslim tidak berteguran dengan saudaranya seagama lebih dari 3 hari. Ustaz ulang, tidak halal muslim tidak berteguran 3 hari atau 3 malam dengan muslim yang lain. Wa khairuhuma man yabda'u bisalam. Orang yang paling baik di antara dua orang yang bertelingkah ini, mereka yang menyapa lebih dahulu, memberi salam yang lebih dahulu. Tak ada kata haram pun, tapi Allah, maaf, tetapi Rasul gunakan tidak halal, maknanya haram, tak berteguran.
Lain halnya tak berteguran karena tak bersua, itu bab lain. Sebab dalam hadis disebut fayaltaqiyan fayaridu hadza wa ya'ridu hadza. Mereka bersua, tetapi begitu nampak saja yang satu melencong ke lain, yang satu melencong ke lain. Orang yang paling baik di antara dua orang yang bertelingkah itu siapa yang menyapa lebih dahulu. Tak ada kata haram pun. Faktor lain yang juga membawa kepada haram bila Nabi gunakan istilah laknat. Laknatullahi 'alal rashi wal murtashi. Allah melaknat, Allah mengutuk orang yang makan rasuah dan orang yang memberi rasuah. Mengutuk juga membawa makna bahawa perkara itu haram. Yes, itu sekedar tambahan. Kesemua contoh di atas dan yang seumpama dengannya adalah termasuk ke dalam makanan memakan harta orang lain secara haram. Termasuk rasuah. Demikian juga jika terjadi perbalahan antara dua pihak, lalu mereka bawa perkara tersebut ke muka mahkamah atau pengadilan. Dan karena pihak yang batil, pihak di pihak yang salah, kelompok di pihak yang salah lebih pandai berhujah sebab dia akan gunakan peguam bela yang mahir, hebat, terkenal, selalu menang saja, sanggup berbayar berjuta-juta ringgit sehingga dapat mengalahkan pihak yang benar. Karena kepandaian, sekiranya hukuman hakim ternyata memihak kepadanya sehingga dia berhak memiliki sesuatu yang sebenarnya bukan miliknya, maka harta tersebut tetap haram baginya. Tetap haram baginya. Hukum hakim tidak boleh menghalalkan yang haram. Sebab hakim hanya menghukum sesuatu berdasarkan apa yang dia dengar dan yang zahir. Sedangkan hakikat sesuatu tetap kekal. Hakikat sesuatu maknanya dia ambil hak orang lain, tetap kekal. Walaupun hakim telah putuskan dia di pihak yang menang. Coba dengar peristiwa yang pernah terjadi di zaman Nabi. Dua orang yang berbalah datang pada Nabi. Ini dia. Rasulullah pernah bersabda kepada dua orang yang sedang bertelingkah. Apa kata Nabi? Sesungguhnya aku hanyalah manusia biasa dan kamu pula berbalah dan meminta aku mengadilinya. Mungkin ada di antara kamu yang lebih fasih bertutur, pandai bercakap daripada yang lain. Yang lain kurang pandai bercakap. Sehingga aku, kata Nabi, sehingga aku memenangkan untuknya berdasarkan hujah yang aku dengar. Barang siapa di antara kamu yang aku menangkan, padahal dia sebenarnya adalah di pihak yang batil, yang salah, tapi aku benarkan. Sebab aku menilai yang zahir saja. Maka itu berarti aku telah memberi kepadanya sepotong api neraka yang dia makan. Api sebenarnya yang dia makan. Walaupun menang dalam mahkamah. Pak Ustaz, hadis ini sahih ke? Ada di bawahnya. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim daripada Ummi Salamah. Bukan hadis palsu. Juga bukan hadis dhaif. Sahih. Bukhari Muslim. Ayat dan hadis di atas. Ayat 1
88 dan hadis Bukhari Muslim di atas mengandungi pengajaran bagi peguam bela, menjadi pengajaran bagi peguam bela yang beriman pada Allah dan hari kemudian, bahwa mereka tidak sepatutnya membela anak guamannya agar menang dalam pengadilan mahkamah, padahal dia sendiri mengetahui bahwa anak guamannya berada pada pihak yang batil dan bersalah. Peguam seperti itu bila mendapat upah juga haram hukumnya, sebab dia telah bertolong-tolongan di dalam perkara dosa. Lihat ayat 3 dari surat Al-Maidah. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Bertolong-tolonglah kamu di dalam perkara-perkara baik dan takwa. Jangan bertolong-tolongan dalam perkara dosa dan permusuhan. Itu sebabnya semalam Ustaz dengar satu ceramah dari Ustaz yang kontroversi. Ustaz tidak suka menamakan ustaz-ustaz tertentu. Cuma ciri-cirinya kita tahulah. Berserban besar, bercakap dialek negerinya. Apa katanya? Bila kita buat salat sunat tasbih, kita dah belajar dah. Dalam salat 4 rakaat itu kita baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar sebanyak 300 kali. Setiap rakaat 75 kali dengan perincian tertentu. Kita dah belajar dah. Kononnya fadilatnya dapat menghapuskan semua dosa. Dosa besar ke dosa kecil? Dosanya kepada Allah ke dosanya kepada sesama manusia? Dosa yang dibuatnya secara sengaja ke atau tidak sengaja? Hadirin dan hadirat, ini satu fatwa yang sangat mengelirukan. Sangat mengelirukan. Sebab semua kita tahu dosa besar kepada Allah, Allah akan ampun jika Allah berkehendak. Tetapi dosa syirik, bila sampai mati tidak tobat, Allah tidak akan ampun. Semua kita tahu. Adapun dosa-dosa yang lain, minum arak, berjudi, berzina, walaupun tak sempat tobat, karena dia bukan tergolong syirik, ada kemungkinan Allah akan ampunkan jika Allah berkehendak. Lihat ayat 148 dari surat An-Nisa. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak akan ampun dosa syirik, dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang-orang yang Dia kehendaki. Ini dosanya kepada Allah. Terbagi dua, syirik dan bukan syirik. Dosa besar. Itu sebabnya tobat nasuha, bila orang berbuat dosa kepada Allah termasuk syirik, sebelum dia mati, 3 saja syaratnya. Tinggalkan syirik, tinggalkan zina, tinggalkan minum arak. 1. Yang kedua, menyesal. Yang ketiga, berazam untuk tidak ulang lagi. Cukup dah. Tapi bila dosanya kepada sesama manusia, ada tambahan 1 lagi. Awak mesti kembalikan harta milik orang lain kepada orang tersebut.
Allah tidak akan ampun. Allah tidak akan beri ampunan bila kamu minta kepada Allah agar diampunkan oleh Allah. Andai kata dosamu kepada orang lain. Itu syarat yang keempat. Awak mesti kembalikan harta orang lain. Atau paling kurang minta maaf kepada orang lain. Sebab itu bukan dosa awak kepada Allah, tapi kepada sama manusia. Tapi anehnya, ustaz yang banyak buat kontroversi ini kata, semua dosa, besar ke kecil, dosa pada Allah ke dosa kepada sama manusia, dosa yang dibuat secara sengaja ke atau tidak sengaja, dosa yang dibuat pada masa silam ke yang akan datang, semuanya terhapus dengan salat tasbih. Sungguh berbahaya. Beginilah kalau menyampaikan ajaran agama tidak berpandukan Quran dan Sunnah. Suka-suka hati. Hati-hati. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya bagi ustaz dan ingin menasihatkan siapa yang terlibat memakan harta orang lain, termasuk perasuah, tolong kembalikan duit rakyat. Cukup melalui pemerintah. Serahkan pada pemerintah, sebab pemerintah adalah wakil daripada rakyat jelata. Walaupun dengan penyerahan harta rasuah tersebut, awak hanya tinggal sehelai sepinggang. Walau rumah, kereta, segala-gala kemewahan yang selama ini kita perolehi daripada rasuah, serahkan. Biar kita mati tidak membawa dosa rasuah. Kalau tidak, awak kelak di mahkamah ilahi bakal menjadi muflis hakiki, sebagaimana yang disebut oleh Nabi dalam banyak hadis. Muflis hakiki maknanya orang yang meninggal dunia bawa banyak amal salehnya, tapi karena banyak dulu dia zalimi dan berbuat jahat pada manusia lain, Allah yang Maha Adil akan agih-agihkan segala-gala amalnya itu kepada orang yang dia zalimi. Dan andai kata tak cukup, dosa orang lain akan ditransfer ke atasnya. Dia yang sepatutnya layak masuk syurga dengan membawa amal saleh yang banyak, akhirnya dihumban dalam api neraka. Okey, kita teruskan dengan ayat berikut. Yas'alunaka 'anil ahillah qul hiya mawaqitu lin-nasi walaysa yas'alunaka 'anil ahillah Hadirin dan hadirat, mungkin dalam ayat ini ada sedikit terbalik. Itu sebabnya kita perlu perbetulkan. Ayat yang sebenarnya, itu sebabnya Ustaz baca tadi. Macam tak kena saja, rupanya betul. Tolong betulkan sebagaimana ayat pada muka surat 139.
Yas'alunaka 'anil ahillah qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Bukan qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Sedangkan laisa itu sepatutnya di depan albir. Minta maaf. Ini semua kadang-kadang copy paste dia tersilap. Oleh sebab itu bila ada kesilapan pada ayat Quran, kita mesti betulkan on the spot. Jadi yang betul itu yas'alunaka 'anil ahillah. Lihat muka surat 139, muka surat permulaan. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj wa laysal birra bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakinnal birra man ittaqa wa'tul buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun. Nah, itu yang betul. Sedikit saja tersilapnya itu. Tapi walaupun sedikit, karena ini Al-Quran, mesti dirubah on the spot. Terjemahannya betul insya-Allah. Mereka bertanya kepadamu tentang bulan sabit. Ahillah itu dari perkataan hilal. Itu sebabnya ada istilah kalau di Arab Saudi, begitu juga di Malaysia, kita tak gunakan istilah palang merah. Tak. Tapi kita gunakan istilah hilalul ahmar. Bulan sabit merah. Hilal itu bulan sabit. Hilalul ahmar, ahmar itu merah. Mereka bertanya kepadamu tentang bulan sabit. Katakanlah, bulan sabit itu adalah tanda-tanda waktu bagi manusia dan bagi ibadat haji. Nah, terjemahannya dah betul. Dan bukanlah kebajikan walaisal bir. Nah, laisa itu diletakkan di depan albir. Laisa bukanlah albir kebajikan dan bukanlah kebajikan memasuki rumah-rumah dari belakangnya. Tetapi kebajikan ialah kebajikan orang yang bertakwa. Dan masuklah ke rumah-rumah itu dari pintu-pintunya dan bertakwalah kepada Allah agar kamu beruntung. Sebelum Ustaz teruskan kepada jemaah semua, Ustaz ingin ingatkan sekali lagi terhadap ayat tadi ada sedikit ke depan, ke belakang. Tolong betulkan. Paling kurang kita tanda. Kalaupun kita tidak betulkan kemudian, silakan. Okey. Apa terjemahan maknawiyah atau tafsir ayat ini, Pak Ustaz? Mereka bertanya kepadamu tentang anak bulan. Katakanlah dia adalah penentu bagi manusia dan menentukan hari-hari haji. Kemudian disambung, bukanlah kebaikan atau kebajikan kamu masuk rumahmu dari belakang. Tapi kebajikan yang sebenarnya adalah takwa. Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Apa kaitannya Ustaz masuk rumah dari pintu belakang? Nah, ini yang akan diperkatakan. Okey, coba dengar baik-baik. Di dalam ayat ini Allah mengajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cara menjawab pertanyaan para sahabat tentang kegunaan dan hikmah bulan sabit bagi manusia.
Allah jadikan adanya bulan sabit, anak bulan atau bulan kecil membesar sampai 13, 14, 15 yang kita panggil dengan hari-hari putih. Karena malam ketika itu keputih-putihan karena bulan purnama, kita sunat berpuasa. Kemudian setelah 15, 16, 17 bulan mengecil balik. Apa hikmah Allah jadikan itu semua? Allah suruh Nabi Muhammad ajar kepada umatnya untuk menjawab. Untuk apa itu semua Allah jadikan? Untuk apa bagi umat manusia? Yaitu untuk keperluan perhitungan. Waktu ketika mereka melakukan urusan ibadat seperti salat, puasa, hari raya, haji, dan urusan dunia yang diperlukan seperti perjanjian, hutang, jual beli, muamalat, yang lain-lain. Dan lain-lain lagi. Saya pinjam duit awak ni untuk 3 bulan ya. Nah, 3 bulan itu dihitung. Ada 2 cara. Melalui peredaran matahari ke, namanya Masihi Syamsiah. Menurut peredaran bulan ke, namanya Qamariyah, itu perhitungan Hijri. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Yang dipanggil dengan tahun atau bulan-bulan Hijrah. Ada Masihi, iaitu sempena kelahiran Nabi Isa. Januari, Februari, Mac, April. Cuma di sini mengapa disebut hilal? Karena itu yang popular terjadi di zaman Nabi. Mereka tidak gunakan tahun Masihi, tapi Hijri. Iaitu bermula tahun Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah. Allah SWT menggunakan perhitungan Qamariyah menurut peredaran bulan. Bukan Syamsiah menurut peredaran matahari. Karena perhitungan menurut peredaran bulan lebih mudah dan lebih sesuai dengan tingkat pengetahuan bangsa Arab zaman itu. Jangan lupa ya, bila kita belajar Quran. Al-Quran senantiasa Allah sesuaikan pemahaman itu dengan pemahaman orang ketika Quran itu diturunkan. Bersesuaian dengan keadaan, budaya orang di zaman itu. Untuk kepahaman. Itu sebabnya ketika Allah menggambarkan minuman-minuman yang lezat dalam syurga, Allah hanya sebut laban, susu. Allah hanya sebut khamar, arak. Allah hanya sebut asal, honey, madu. Sebab itu minuman yang popular zaman itu. Itu sebabnya ketika Allah menjelaskan tentang nikmat buah-buahan yang lezat cita rasanya dalam syurga, Allah hanya sebut tamar, korma. Allah hanya sebut ainab, anggur, tufah, apple, bertukal, oren, rumman, delima. Allah tidak sebut durian. Allah tidak sebut manggis. Allah tidak sebut rambutan. Sebab semua itu buah-buahan tidak ada di zaman Quran diturunkan. Makin peninglah Abu Jahal, Abu Lahab bila itu disebut. Tuh sebabnya. Dalam ilmu Al-Quran kita diajar asbabun nuzul selalu bersesuaian
dengan keadaan zaman itu. Selanjutnya, Imam Bukhari berkata dari Al-Barra. Apa kata Imam Al-Bukhari? Orang-orang Arab pada zaman jahiliyah, jika mereka berihram untuk haji, orang Arab jahiliyah, Abu Jahal, Abu Lahab dan konco-konconya haji juga. Sebab ibadat haji ini sudah bermula sejak zaman Nabi Ibrahim lagi. Bukan syariat haji ini baru dibuat oleh Nabi Muhammad. Dah. Cuma cara mereka itu tak sama dengan cara itu tentang syariat. Yang namanya haji, yang namanya salat, yang namanya puasa, orang-orang di zaman sebelum Nabi Muhammad pun ada salat, haji, puasa. Hanya saja orang-orang di zaman jahiliyah sebelum Nabi Muhammad diangkat jadi rasul, bila mereka pergi haji, apa yang mereka buat? Mereka tidak mau memasuki rumah mereka dari pintu yang biasa, tetapi memasukinya dari belakang. Tak tahu apa sebabnya. Allah menerangkan bahawa bagi mereka itulah kebaikan. Bila sempena haji, masuk rumah dari pintu belakang. Itulah bagi mereka kebaikan. Lalu Allah turun ayat ini. Allah menerangkan dalam ayat ini bahawa kebaktian atau kebajikan bukan menuruti perasaan dan tradisi yang mengandung unsur khurafat, seperti memasuki rumah dari belakang. Tapi kebaktian atau kebajikan ialah bertakwa kepada Allah dengan melaksanakan suruhan Allah dan meninggalkan larangan Allah. Itu takwa. Sesuai dengan bimbingan nabinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya baru-baru ini Ustaz forward kepada para jemaah dalam grup. Ada 3 senario amalan umat Islam di Nusantara. Ada namanya amal syariat. Ada namanya amal adat. Ada namanya amal yang direka-reka baru. Kalau ingin selamat, ikut amal syariat. Arahan dari Allah dan buat sebagaimana yang dibimbing oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan terlalu terpaku dengan adat-adat. Apalagi adat itu ternyata bercanggah dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita teruskan. Sebab dalam sambungan ini dia ada pengajaran satu lagi. Khasnya rakyat Malaysia. Kalau tadi bab rasuah. Apa kata Allah tentang rasuah? Apa kata Allah? Bila awak dah bersalah bawa ke mahkamah, lalu mendapat ketetapan dari mahkamah, padahal awak tahu awak rasuah. Nah, berikut ini nih perkara kedua yang juga kita mesti tahu. Waqatilu fi sabilillahil ladzina yuqatilunakum wa la ta'tadu innallaha la yuhibbul mu'tadin. Dan perangilah di jalan Allah. Allah suruh perang. Ini dikatakan sebagai ayat pertama yang diturunkan kepada Nabi Muhammad. Suruh lawan orang kafir. Perangi orang kafir. Ini ayat pertama. Ketika Nabi berada di Madinah. Sebab Nabi dah kuat. Ayat jihad lawan orang kafir tidak diturunkan di Mekah. Sebab umat Islam ketika itu pada posisi atau dalam kondisi lemah. Perangilah di jalan Allah orang-orang yang memerangi kamu
Tetapi janganlah kamu melampaui batas, karena sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas. Ada beberapa syarat disebut di sini. Perangilah orang kafir itu bila mereka memerangi kamu. Ketika memerangi mereka, jangan pula melampaui batas. Lalu orang tua pun kamu bunuh, kanak-kanak pun kamu bunuh, wanita-wanita yang lemah pun kamu bunuh, itu dah melampaui batas. Sebab Allah kata Allah tak suka pada orang yang melampaui batas. Okey, itu tafsiran sepintas lalu. Pertama, perangi orang kafir bila mereka memerangi kamu. Makna jangan perangi mereka jika mereka tidak memerangi kamu. Dalam kamu memerangi mereka, jangan melampaui batas. Sampai harta mereka pun kamu bakar. Isteri mereka, orang tua mereka yang lemah, kanak-kanak mereka pun kamu bunuh. No. Karena Allah tak suka orang yang melampaui batas. Coba tengok apa tafsirannya. Inilah ayat pertama yang diturunkan tentang kebolehan berperang. Yaitu ketika Nabi berada di Madinah. Adapun hikmah Allah menyandarkan kata peperangan dengan kata jalan Allah, fi sabilillah, perang itu mesti fi sabilillah. Dalam ayat tersebut mengandungi dorongan supaya berperang dengan ikhlas demi menegakkan agama Allah, kalimat Allah, la ilaha illallah. Mesti itu motifnya. Bukan sekedar nak mempertahankan suku, bangsa. No. Mesti motif itu, berperang itu melawan orang kafir, jika mereka coba memperlekeh, menghina, merendah-rendahkan agama Islam. Yes, perangi mereka. Namun demikian Allah Subhanahu Wa Taala membatasi kebolehan berperang hanya kepada orang-orang yang memerangi mereka. Apabila mereka duduk aman saja, tidak ada naik tocang, apalagi mereka adalah golongan pendatang, bukan orang asal yang beragama Islam, lalu keislaman mereka diperlekeh. No. Kalau mereka tidak sentuh perkara itu, jangan perangi mereka. Tapi bila mereka dah mula menyentuh agama, perangi mereka. Adapun yang dimaksudkan dengan Allah tidak suka kepada orang yang melampaui batas, ialah mencakupi membunuh orang yang tidak berperang. Seperti membunuh kanak-kanak, wanita, orang-orang tua, orang gila, pendeta, membunuh binatang, memusnahkan pohon-pohonan dan lain-lain. Itu dah termasuk melampau. Yang itu tak boleh. Kita teruskan. Ayat-ayat ini dari 190 hingga 194 diturunkan pada waktu diadakan perdamaian Hudaibiyah, yaitu perjanjian damai antara kaum musyrikin Mekah dengan umat Islam Madinah. Perjanjian tersebut diadakan di suatu tempat yang pada masa itu dinamakan Hudaibiyah, yang terletak di antara Jeddah dengan Mekah. Peristiwa ini terjadi pada bulan Zulhijjah tahun 6 Hijrah. 6 Hijrah. Setelah 6 tahun Nabi hijrah ke Madinah. 4 tahun atau 5 tahun sebelum baginda wafat. Rasulullah dan para sahabat meninggalkan Madinah menuju Mekah dengan tujuan untuk berumrah. Bukan untuk menakluk Mekah, bukan. Untuk umrah saja.
tahun 6. Yang pergerakan Nabi dari Madinah ke Mekah untuk menakluk, mengambil balik Mekah itu 2 tahun kemudian, tahun 8 Hijrah. Setelah sampai di Hudaibiyah, rombongan Nabi dihalang oleh orang-orang musyrik dan mereka tidak benarkan memasuki Mekah sehingga rombongan Nabi terpaksa berada di Hudaibiyah. Bukan 3 hari, 3 bulan Nabi berada di Hudaibiyah. Tak dibenarkan masuk. Antara kandungan perjanjian damai Hudaibiyah, pertama, rombongan Rasul mesti kembali ke Madinah pada tahun itu. Tak boleh masuk, walaupun dah dekat. Yang kedua, tahun berikutnya, iaitu tahun 7 Hijrah, Rasul dan para sahabat dibenarkan mengerjakan umrah. Tahun itu mesti balik. Yang ketiga, tidak ada peperangan antara musyrikin dan muslimin selama 10 tahun. Lalu Nabi akur. Tahun berikutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan rombongan berangkat ke Mekah untuk mengerjakan umrah yang lazimnya disebut sebagai umrah qada. Nabi buat umrah qada karena kedatangan pertama terhalang. Lalu Nabi qada pada tahun berikutnya. Karena pada tahun sebelumnya mereka tidak berhasil melakukannya. Pada waktu itu umat Islam khawatir kalau musyrikin melanggar perjanjian perdamaian tersebut. Sedangkan kaum muslimin tidak suka berperang di tanah haram atau Mekah, tanah suci. Ditambah pula pada bulan Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram yang biasa disebut dengan bulan-bulan haram. Bulan-bulan haram maksudnya bulan-bulan yang haram melakukan peperangan di dalamnya. Karena keadaan dan peristiwa demikian, maka ayat-ayat ini diturunkan. Okey. Sekarang kita sampai ke ayat second last. Kita baca. Waqtuluhum haitsu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum wal fitnatu ashaddu minal qatl wala tuqatiluhum 'indal masjidil haram hatta yuqatilukum fihi fa in qataluukum faqtuluhum kadzalika jazaa'ul kafirin. Coba perhatikan dulu terjemahan harfiahnya. Dan bunuhlah mereka di mana saja kamu menjumpai mereka. Bunuhlah saja mereka. Perangi mereka. Tak kira di mana mereka berada. Dan usirlah mereka dari tempat yang mereka telah mengusir kamu, yaitu Mekah. Allah beri arahan pada Nabi. Bila dah dapat takluk atau kuasai Mekah, kamu usir orang kafir itu dari Mekah. Sebagaimana mereka dulu pernah mengusir sehingga Nabi berhijrah ke Madinah. Dan fitnah itu lebih besar bahayanya daripada pembunuhan. Apa maksudnya? Nanti kita akan tahu dalam tafsir Ma'nawiyah. Dan janganlah kamu memerangi mereka di Masjidil Haram. Jangan. Kecuali, maknanya kecuali, baru boleh perangi mereka walaupun di Mekah. Jika mereka memerangi kamu di tempat itu. Memerangi mereka di Mekah tak boleh. Tapi mereka bila berada di Mekah memerangi kamu, balas peperangan mereka walau dalam Mekah. Jika mereka memerangi kamu di tempat itu, maka bunuhlah mereka. Demikianlah balasan bagi orang-orang kafir.
Okey. Dari terjemah harfiah pun kita dah mula faham dah. Apalagi melalui terjemah maknawiyah. Dalam ayat ini, orang-orang mukmin diperintahkan oleh Allah agar memerangi orang-orang musyrik, yang memerangi mereka di mana saja orang-orang kafir itu dijumpai, baik di tanah halal atau di tanah haram Mekah dan sekitarnya, jika mereka memulai dulu. Antara sebab perintah mengusir orang-orang kafir di Mekah, mengusir orang kafir dari Mekah, di antara sebabnya pertama, mereka pernah mengusir orang-orang mukmin dari Mekah. Sebagaimana Ustaz sebutkan tadi. Orang Islam di Mekah pernah pergi hijrah yang pertama ke Ethiopia. Sebanyak 70 orang lebih. Yang kedua, meninggalkan Mekah karena tidak dibunuh, pergi ke Madinah. Mereka usir. Yang kedua, tetapnya orang-orang musyrikin di Mekah, tetapnya orang-orang musyrikin di Mekah sangat berbahaya bagi kemurnian agama Islam. Yang ketiga, fitnah kewujudan mereka di Mekah lebih besar daripada pembunuhan. Nah, ini yang perlu kita fahami. Mengapa mesti diusir? Okey, barangkali yang pertama tak ada kena-mengena. Orang kafir di Malaysia mengusir kita tak ada, insya-Allah. Tapi yang kedua, adanya musyrikin di Mekah berbahaya bagi kemurnian agama Islam. Keberadaan orang kafir di Malaysia bahaya tak? Yang pernah memerintah hanya beberapa bulan, Islam sudah mula diperlekeh. Institusi raja dah mula dipertikaikan. Bahasa Melayu dipertikaikan. Fikir. Tak perlu diusir. Tapi nampak tak permusuhan mereka? Ustaz serahkan kepada kita untuk berfikir. Kalau sudah agama Islam dipertikaikan sebagai agama resmi, bahasa Melayu dipertikaikan, institusi diraja mau dimansuhkan. Apa ini? Dan ada pula orang-orang tertentu yang memberi kerjasama untuk membolehkan orang kafir berkuasa lagi. Apa ini? Tidakkah keberadaan mereka yang punya sifat seperti itu akan menggugat keamanan anak cucu kita di belakang hari? Fikir. Fitnah kewujudan mereka di Mekah lebih besar daripada pembunuhan. Oleh sebab itu, bila terjadi peperangan demi kelangsungan Islam, tidak ada salahnya. Walaupun ini dalam konteks Mekah, kalau Mekah dikuasai oleh orang kafir, macam mana kita tidak haji, macam mana kita tidak tawaf, macam mana kita tidak sa'i, macam mana kita tidak minum air zam-zam. Itu untuk konteks Mekah. Al-fitnatu asyaddu minal qatli. Bukan fitnah biasa ya, bukan. Fitnah di sini termasuklah penguasaan orang-orang kafir terhadap negeri kamu. Itu adalah lebih berbahaya daripada mereka itu tidak diberi kuasa langsung.
Semua orang tahu keberadaan non-Muslim, pendatang yang berada di Malaysia cukup selesa berbanding keberadaan orang-orang luar berada di negara-negara lain. Di India ke, di Jepun ke, di Korea ke. Memang mereka diberi kebebasan untuk berusaha. Tapi jangan sampai menggugat perlembagaan negara berkenaan. Malaysia cukup baik. Mereka diberi peluang untuk berniaga. Mereka diberi peluang untuk yang itu tak ada masalah. Tapi bila sampai menggugat ketenteraman masa depan negara yang ingin menjadikan negara sebagai negara Islam, tidak benar istilah itu adalah istilah Syiah. Orang kafir memerintah tetapi jujur, ada integriti, itu adalah lebih baik dari orang Islam yang tidak ada integriti. Tak betul. Itu slogan Syiah. Bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu sebabnya bila kita bercakap tentang wala dan bara, yang mustahak pemimpin kita mesti orang Islam. Bila ada kekurangan sana sini, tegur mereka dengan baik. Asalkan jangan sampai mengorbankan prinsip. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun yang dimaksudkan dengan fitnah, ini dia. Fitnah itu lebih berbahaya daripada membunuh. Ustaz jelaskan di sini. Bukan fitnah cakap bohong, mencela orang lain, bukan. Fitnah dalam bahasa Arab, ini dia. Khasnya pada ayat ini. Fitnah lebih berbahaya dari membunuh ialah penganiayaan kaum musyrikin terhadap kaum muslimin. Dengan cara pengusiran, penyiksaan, perampasan harta serta menghalangi umat Islam melaksanakan ibadat dan sebagainya. Itu yang dimaksudkan dengan fitnah. Bila ada ciri-ciri itu dari orang kafir, awak mesti lawan dan tentang golongan tersebut. Jadi jika demikian, maka orang-orang mukmin diperintahkan untuk membalasnya dengan peperangan juga. Demikianlah balasan yang harus diberikan kepada kaum musyrikin. Akan tetapi jika kaum musyrikin itu menghentikan peperangan dan akhirnya menjadi kaum yang beriman, atau paling kurang tidak melawan orang-orang yang beriman, maka tidak boleh mereka diganggu. Karena perkara-perkara yang menyebabkan mereka mesti diperangi tidak ada lagi. Nah, bila penyebabnya tak ada, maka hiduplah bersama mereka satu bumbung secara harmoni. Hakikat ini tergambar dengan jelas pada ayat berikutnya. Ini ayat yang terakhir. Apa dia bunyi ayat yang terakhir? Fa in tahau fa innallaha ghafurur rahim. Jika mereka berhenti dari memerangi kamu, sama ada memerangi secara physically atau secara mental atau rohani, spiritual, atau secara dalaman, tunggu saja dapat kuasa. Mereka akan robah perlembagaan satu negara yang cenderung kepada Islam. Kalau tak ada ciri-ciri itu, jangan perangi mereka. Maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Hadirin dan hadirat, ini yang awal-awal tadi Ustaz dah katakan. Pembahasan kita pada pagi ini
sangat perlu difahami oleh umat Islam Malaysia. Sebab kedua-dua ciri-ciri yang ada di dalam ini sama ada Allah menyebut tentang makan harta rakyat, makan secara batil, rasuah. Satu lagi, memberi laluan kepada orang-orang kafir untuk menguasai Malaysia yang tujuannya untuk merubah perlembagaan Malaysia yang sudah sah cenderung kepada menuju agama atau negara yang diredai oleh Allah. Sebabnya nasihat Ustaz, jangan terlalu fanatik dan ta'assub pada pemimpin-pemimpin tersebut. Apakah karena pemimpin tersebut rasuah, lalu dibela habis-habisan, macam tak nampak. Yang kedua, mereka pemimpin yang memberi laluan pada orang-orang kafir juga tak boleh dibela. Ingat selalu kata-kata Imam Ibnul Qayyim terhadap tok gurunya, Imam Ibnu Taimiyah. Apa kata beliau? Jadikan ini panduan. Ustaz cukup pegang panduan ini. Uhibbu Syaikh al-Islam walakin al-haq ahabbu ilaihi minhu. Pendek saja. Aku cinta, aku kasih kepada Syekhul Islam. Itu gelaran untuk Ibnu Taimiyah, guruku. Aku cinta, aku kasih, aku sayang pada guruku. Seolah-olah Ibnu Taimiyah itu idola beliau. Idola. Memang Ibnu Taimiyah orang hebat. Aku cinta kepada Ibnu Taimiyah sebagai guruku. Aku banyak mengetahui kebenaran ini dari beliau. Beliaulah yang bimbing. Walakinnal haq ahabbu ilaihi minhu. Tetapi kebenaran aku lebih cintai daripada beliau. Aku cinta Ibnu Taimiyah sebagai guruku. Namun demikian, kepada kebenaran aku lebih cintai daripada guru. Kata-kata ini sangat cantik. Sebab kebenaran ialah segala yang datang dari Allah dan Rasul. Sebab guru kita tidak maksum. Apalagi guru yang suka mengajar perkara-perkara khurafat yang tidak ada dalil sama sekali. Jangan sampai ta'assub, fanatik, bertaklid, membuta tuli. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya. Mudah-mudahan. Diharap para jemaah jangan tersalah faham dengan penyampaian Ustaz. Ustaz tidak cenderung pada mana-mana parti politik. Ustaz hanya mengajar Islam berdasarkan apa kata Allah, apa kata Rasul. Sila dihadam dengan ikhlas dan baik. Jika penjelasan Ustaz betul, sila ikut. Kalau Ustaz punya penjelasan tadi tidak betul, sila abaikan. Kita orang yang cerdik, orang yang berpendidikan. Sebab bagi kita, leader kita yang paling tinggi adalah Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manusia boleh betul, boleh tidak. Sebabnya sesuai dengan jaminan Nabi, aku tinggalkan 2 pedoman untuk wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mohon maaf, tidak ada
soal jawab. Dan Ustaz ingin ingatkan esok Ustaz ke hospital, ada check up khususnya mata. Sudah buat appointment sejak 3 bulan yang lalu. Kebetulan tibanya hari esok, hari Selasa. Hari Selasa esok kita cuti. Namun demikian barangkali admin akan masukkan juga dalam grup kuliah-kuliah pada masa silam. Dan jangan lupa ya, amalkan 4 zikir yang Ustaz telah tulis tadi malam dan kirim pada grup dan ketua-ketua kelas, yang jika 4 jenis zikir itu diamalkan bagi orang-orang yang sakit, lalu karena sakit itu beliau meninggal dunia, insya-Allah dia tidak akan disentuh oleh api neraka. Begitu jaminan Nabi. Hadisnya sahih, sebagaimana dinilai sendiri oleh Syekh Nasaruddin Albani. Kita akhiri dengan doa dan mohon juga doa para jemaah, mudah-mudahan pemeriksaan esok insya-Allah tidak membawa apa-apa bahaya. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan ampunlah dosa-dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, angkatkanlah segala bentuk bencana, musibah, khasnya penyakit-penyakit yang berjangkit, khususnya COVID-19 dari negara kami dan di negara-negara jiran-jiran kami. Ya Allah, sembuhkanlah saudara kami, kenalan kami, saudara kami, anak cucu kami yang sedang dilanda penyakit-penyakit tertentu. Sembuhkanlah penyakit mereka ya Allah, sebab tidak ada yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Allahumma ya syafi ya syafi adhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi la shifaa illa shifa'uk shifaa'un la yughadiru saqam. Ya Allah, ya Tuhan kami, bagi saudara-saudara kami, anak-anak kami, cucu cicit kami dan kaum kerabat kami yang telah menemui Engkau karena Engkau telah panggil, ampunkanlah dosa-dosa mereka ya Allah. Terimalah segala amal saleh mereka ya Allah. Jadikanlah kuburan mereka bagaikan kawah, bagaikan taman dari taman-taman syurga. Dan tolonglah ya Allah, jangan jadikan kuburan mereka bagaikan kawah atau lembah-lembah neraka. Selain itu, kami juga mohon kiranya Engkau berilah kesabaran yang mendalam terhadap keluarga yang ditinggalkan. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.